Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче ӑсчахсен канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Черетлӗ пухура Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин аслӑ шкулӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, ветеринари наукисен докторне Николай Кириллова 70 ҫул тултарнӑ ятпа чысларӗҫ. Паллӑ ӑсчах ертсе пынӑ тапхӑрта 1995-мӗш ҫулта институт Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ пулса тӑрать. Ҫак вӑхӑтра вӗрентӳпе ӑслӑлӑх лапамӗсем ӳсеҫҫӗ, ҫӗнӗ вӗрентӳ технологийӗсемпе усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Уява хутшӑннӑ Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев шӑпах Николай Кириллович тӑрӑшнипе ветеринарсем, автомобиль хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем хатӗрлеме пуҫланине тата кандидатсемпе доктор диссертацийӗсене хӳтӗлекен икӗ канаш ӗҫлеме тытӑннине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Юбиляр пуҫлӑх ламне туртнӑ вӑхӑтра кунтан пысӑк квалификациллӗ специалистсем вӗренсе тухаҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫулта ял хуҫалӑх академийӗнче пӗлӳ илнисен йышӗнче республикӑри Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем йышлӑн. Вӗсенчен пӗри 1996 ҫулта алла диплом илнӗ Сергей Павлов. Вӑл чӑнах та чӑн-чӑн патриот, патриот пирӗн Чӑваш Республика патриочӗ, но анчах та пулсан кӑна, Чӑваш Республика кӑна мар, Вӑрнар районӗн хӑйӗн ялӑн патриочӗ. Мӗншӗн тесен вӑл пӗчӗк ялтан тухнӑ Авруй ялӗ, вӑрманта тӑракан 7 километр айккинче шкулран и ҫантан хӑй кӑна мар, вӑл, вӑл ялтан тӑватӑ доктор наук тухрӗ тата где-то вуннӑ кандидат наук. И ҫавсене вӑл та ун примерӗ те питӗ туртнӑ ыттисене те. Тӑван тӑрӑхне манмасть Чӑваш Республикин умӗнче тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн медаль орденне тивӗҫнӗ Николай Кириллович. Вырӑнти ертӳҫӗсене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлеп ҫак ӗҫре. Ҫав ҫул хушшинче пирӗн пата Николай Кириллович кунӗ-ҫӗрӗн килсех тӑрать вӑл. Вӑхӑтпала вӑхӑт тупса ӗнтӗ районта мӗн тӗллӗ пулин мероприятисем иртеҫҫӗ, вӑл килсе каять, эпир унпа постоянно тӗл пулатпӑр. Вӑл кӗрсессӗн хӑй ҫакӑнта е хамӑр ял тӑрӑхне ӗнтӗ кӗрсе тухмасӑр иртсе каймасть. Раҫҫей агропромышленность комплексне аталантарассишӗн нумай вӑй хунӑшӑн ылтӑн медале тивӗҫнӗ юбиляр обществӑллӑ ӗҫсене паян та хастар хутшӑнать. Николай Кириллович наци конгресӗн ваттисен канашӗнче тата мӑн канашӗн членӗ шутланса тӑрать. Николай Кириллович, тав сире пысӑк тав пирӗнпе пӗрле ӗҫленӗшӗн, чӑваш халӑхӗшӗн ырӑ ӗҫсем нумай тунӑшӑн. Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫи Николай Угаслов уява пуш алӑпа килмен. Тата чӑвашсен ҫавӑн пек йӑла ҫуралнӑ кунне шавах кӗпе парса кӗпе тӑхӑнтартаҫҫӗ. Ну, кӑна тӑхӑнтартса тӑмӑпӑр. Нумайӑшӗ Николай Кириллов вӗсемшӗн тӗслӗх вырӑнне пулнине палӑртрӗ. Пӗртӑванӗсем те вӑл шутрах. Вӗсем тата Николай Кириллович вӗреннӗ ҫын пулсан та ҫӗр ӗҫӗнчен пӑрӑнманнине каласа хӑварчӗҫ. Вӑл пирӗншӗн пуриншӗн те пример пулнӑ. Эпир ӑна ӗнтӗ мӗнле халь те ман пата пырса ҫӳрет вӑл. Питӗ эпир пӗр-пӗринпе лайӑх пурӑнатпӑр. Вӑл ӗнтӗ пире хисеплет, вӑл пысӑк ҫын тесе тӑмасть, ӗҫлеме ӳркенмест. Вӑл ман патра вӑт ӗненетри, ӗненместри, эп бригадирта ӗҫлеттӗм. Вӑл мана утӑ тунӑ ҫӗтре пырса эпир эртелпе тӑваттӑмӑрччӗ, утӑ тунӑ ҫӗтре сенкӗпе утӑсам йӑтса паратчӗ. Вот ҫавӑн пек ӗҫсене пӗртте ӳркенмен вӑл. Академин хисеплӗ профессорне саламлама республикӑра ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, Тутарстанран та ҫитнӗ. Таврана каҫ сӗмӗ ҫапичченех юбиляр ячӗпе ӑшӑ саламсем вӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.